Lagi anak padina enda labo. Oh, ini aku, anakku. 5 tahun la kita jumpa, turang. Oh, betul. Ibu korong kau, anakku. 3 kilo berat, anakku. 2,5 deh. La mungkin. Boga lah, wah, wah. Jadi, bang, saya coklat meraci. Obat kok. Go, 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 bang, meraci di bona. Oh. Coba bagenda saja, kita bagenda saja. Silakan dulu, ya. Iya. Siap? Siap. Siap. Bukan perahu. Ulangi. Aku rende. Oh, silakan. Aku rende kan suruh kita. Iya, rende. Iya, iya. Sama kayak aku rende di sini. Mana di dunia? Oh, ya, benar. Pon. Sekali, mulai dapat tampulan, nanti nak desa. Oh. Iya, kita angkat dia. Iya. Kita maju. Biar aku nih. Lah, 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 lah. Lah, sekali dulu. Aman, good. Oke. Salah lapak. Salah, salah, salah. Salah lapak, salah lapak. Salah. Mula kena modu. Tampan. Tegar. Ganteng. Kalak sembiring bagena. Rata-rata ganteng, manis, tegar. Anu manis kan bage. Rata-rata manis, playboy, hebat. Tegar, manis. Buat, buat tinju. Oh, ya, ya. Bujur malam. Sukses terus kalian, sehat selalu. Ya, ya, Pak. Lebih lagi, ya, Pak. Hai. Masih ada pelajaran dengarkan cerita burung. Dengarkan cerita burung. Jangan pusingkan omongan orang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau Biarkan saja badai menghadang, perahu cinta takkan tergoyang. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Yang penting antara aku dan kau sama-sama saling percaya. Cinta di dalam hatiku hanyalah milikmu seorang. Bahkan di relung hatiku bernyanyi hanya untukmu. Walaupun bumi bertolak, ku akan tetap setia. Bahkan di relung jantungku bernyanyi hanya untuk Dekaro. Terima kasih. Bukan aneh. Anak-anak dalam di tanah, perpulung-pulung istirahat mari saya dua.